Makkeda Nabitta napodang, "Antas'ala rabbaka al-afiyah," illau ri Puang Allah Ta'ala nayaddampengeng dosata. Nappa nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala. Iya. Ini ria malasa mana wita ya, kedua engka je paling paddo maka kaja. Itu lima kenna mana bae de tuli na de nengka iko berkah massempajang ladasi. Allah. Doa, doa yang paling afdal itu iyanaritu ko pergi massempajang, massempajang pendiki, massempajang duhaki, yang di sujud terakhir, terbaca lalo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, "Fattaquni ya ulil albab." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin, wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Sininna silessureng engkae hadir. Pertama-tama, ipangoloi tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pada sore hari ini kita masih diberikan oleh Allah kesehatan dan kesempatan untuk hadir bersama-sama di dalam memperingati 40 hari berpulangnya ke rahmatullah alena silessuretta. Mudah-mudahan kedatangan kita semua mancaji siddi saba nassabari ipasegenai kiburu'na almarhum, yaddampengeng dosana, ya dijadikan kuburnya raudatun min riyadil jannah. Sininna silessureng engkae hadir, kasiddi haddesa pole okko Anas bin Malik. Iyaro Anas bin Malik makkedai, "Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Engka siddi aroane. Iyaro aroanewe lokki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasappa Nabitta. Iya wettunna naruntuk Nabitta, aga naseng iyaro aroane makkedai, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala. Ya Nabi Allah, Nabinna Puang Allah Ta'ala. Ayyu du'a afdal?" Kega doang kaminang makanja ko to mella doang. Nakkattai nasalai bolana. Nalo sappa Nabi Muhammad, iyaro makkeda kega je, mega ladda je mejillau. Ya, idi mega ladda mejillau. Matteru lokko Nabitta, siruntu Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala. Ayyu du'a afdal?" Kega doang kaminang makanja ko to mella doang, kega kaminang makanja ko to mella doang. Apa marepaki je tu mella doang, repaki mella doang. Aga naseng Nabitta napattedangngi ro kalloloe, ilo aroanewe, makkedai, "Antas'ala rabbaka al-afiyah, antas'ala rabbakal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Ipadang. Makkeda Nabitta, doa yang paling afdal, paling afdal itu antas'ala rabbaka, illauwi ri Puangmu, illau ri Puang Allah Ta'ala, al-afwa, nomoro siddi illau, iyanaritu naddampengengngi dosa. Al-afwa. Apa degaga tau dega dosana, idi tudang ko me kemana dosata, termasuk iya makkega dosaku. Iyanaro melo illau ko Puang Allah Ta'ala. Termasuk alena almarhum itu kewajibatta idi ila dampengengngi. Iyana nak nekiringengngi. Jadi, makkedai, "Antas'ala rabbaka al-afwa," illauwi sarekkoammeng yaddampengeng dosamu, nasaba dosaena nassabari tauwe naicalla laleng kiburu. Dosaena nassabari tauwe naipatama ranaka. Makkeda gurutta Puttommeng alena almarhum, dosaena nassabari natama te suruga nasaba yaddampengengngi. Nassabari tu te natama suruga nasaba makkuranna dosana. Iyanaro nakkeda ku milla doakko nomoro siddi, antas'ala rabbaka al-afwa, illauwi ni addampeng dosata, dai tapamegaiwi iyaro istighfarta ko Puang Allah Ta'ala, tapamega. Puraki massempajang, tuda-tudaki, pada-pada ro karawita. Itu, iya, iya istighfar ki, iya istighfar. Tapamega istighfar, itu istighfar banyak maknanya, tande makkeda addampeng apa dosana, bukan. Istighfar itu termasuk salah satu maknanya, yaitu menutup kita punya kekurangan-kekurangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natutupi kekurangatta Puang Allah Ta'ala. Nah, maka tu kekurangatta degaga tau sukku. Iya, degaga tau sukku. Maka dari sukku dega. Iya. Kecuali, ya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pamega istighfar. Termasuk to makna daripada istighfar itu, ya matu ko sarimonrinna Puang Allah Ta'ala, ko mega dosata, naddampengenni dosata Puang Allah Ta'ala, kada ya aja namanya itu aja. Ya, ya biasanya itu lo sampaikan, makkeda orang dihisab nanti di hari kiamat itu ada tiga, salah satu di antaranya dengan rahasia. Ya, ada juga kasih sayang. Addampeng bani dosana iya. Agapi yang kedua, yaitu al-afiyah. Jadi, antas'ala rabbaka, illau ri Puammu sarekkoammengngi, ya, addampengeng dosa, wal afiyah, illau ti sarekkoammengngi nalekko adisingeng Puang Allah Ta'ala, jappa-jappang tillau lalo iyaro apa, oh, rajjipa je kasi. Ya, rajjipa. Itu kesehatan mahal. Aga naseng Abu Sarrin Al-Ghifari, ipodakko Nabitta makkeda, "Ya Abu Sar, al-afiyah a'la darajat." Al-afiyah a'la darajat. Yang kesehatan itu yang paling nikmat, yang paling tinggi nilainya. Tidak ada lagi di atas. Ini kesehatan. Iya, nasuruh ki anata. Nabitta napodangi Abu Sar, "Ya Aba Sar, al-afiyatu a'la darajat." Nikmat itu yang paling tinggi nilainya, matanrewe angke'na tu nikmatna Puang Allah Ta'ala nalekki, iyatu kesehatan. Ya, kesehatan. Itu luar biasa. Ada saya dengarkan dari kemanakannya Bu Mujahid, itu dokter ahli itu penyakit dalam, Pak. Iya, dia sering ke Australia, ke Singapura untuk berobat. Untuk apa? Cari kesehatan. Kesehatan begitu. Ini dokter, dokter, pasiennya banyak. Dia juga pergi, apa dia cari itu? Dia mau cari kesehatan. Ini suatu pertanda kesehatan itu lebih tinggi nilainya daripada ilmu, lebih tinggi nilainya daripada kedudukan, lebih tinggi nilainya daripada harta. Bahkan makkeda Abu Sar, Nabitta napoda Abu Sar, "Al-malu adnad darajat." Iyatu barang-barangnge yang paling rendah kedudukannya di nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyatu naro nasappa tauwe. Padahal ini, itu yang dia cari. Makkeda warappe kecarana, mega warampa, warappe kedena najampang. Padahal kita lihat orang-orang sekarang yang banyak hartanya itu, yang sudah lanjut usia itu, dia sudah menyicil hartanya mencari kesehatan. Jadi, engka pabbura koro, lihat iyaro kanja sigare ro pabbura. Dia habis hartanya. Engka yaseng Malik bin Dinar itu. Ada Malik bin Dinar. Itu salah seorang raja namanya Malik bin Dinar. Kerajaannya luar biasa. Ya. Hartanya banyak. Ya. Ada juga dia punya, ya, penasehat, kalau penasehat. Iyaro penasehatna yolli kada tal, ya, loke mi yo ke sade, loke sadena. Kada lekka sede nasehat. Iyaro penasehatna nisseng makkeda ini orang luar biasa kekayaannya, ya kedudukannya ini luar biasa. Napodangngi, kada kasih saya nasihat. Makkeda iyaro napodangngi Malik bin Dinar, makkeda, "Kalau saya bertanya kepada Tuan, punya harta banyak sekali." Ya. Ya, ko rita iyaro dena nulle cappuri na to mate. Iganna waramparanna, appona pun dia sudah tidak bisa. Masih banyak. Aga napodangngi makkedai, "Eh Tuan, kalau Tuan ini ada air satu gelas, engka wae siddi gelas. Kalau Tuan minum separuh ini, lalu tidak mau masuk, berapa hartanya Tuan yang mau sumbangkan untuk mendapatkan kesehatan supaya lancar masuk?" Oke, ke wae siddi botolo e. Ko tinungi naseng iye sitengnga botolo e. Natuli cia minung, tinu sitallu siki, minung sitallu siki. Berapa uang yang kita keluarkan untuk mendapatkan kesehatan seperti semula? Ya. Aga naseng Malik bin Dinar, ke seperdua hartaku. Seperdua hartanya. Melo nabbere. Kada baik, Tuan. Kalau kita minum air itu, kita sudah bisa minum, tetapi tidak mau keluar lagi. Dia memang masuk. Tuli makkatenni, pernah saya lihat itu orang menangis, ya, mau buang air, tidak mau keluar, menangis. Ternyata napato padila, mulai melepat di pini, ya, kumemi mana tahu. Gitu. Berapa lagi kita mau keluarkan, Malik bin Dinar? Aga naseng Malik bin Dinar. Maka saya keluarkan lagi separuh. Makkeda iyaro penasehatna, berarti kita punya harta itu yang banyak sekali ini, cuma hanya satu botol itu. Iya, ini botol angka, nah iya tu barang-barang. Iya naro. Jadi ko mellau doaki nomoro siddi al-afiyah. Tunna makkeda iyaro, "Ayyu du'a afdal ya Rasulullah, ya Nabi Allah?" Makkeda Nabitta, napodang, "Antas ala rabbaka al-afiyah," illau ri Puang Allah Ta'ala, nayaddampeng dosata. Nappa nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala. Iya. Ini ria, malasa mana wita iyaro kada wae, engka je pale paddoang, maka kaja. Itu lima kenna mana wae, de itu liya, na de nengka iko perka massempajang willa dasya. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Tabbekka telli iyaro. Bahkan ko massempajang sunnah ki ya duha, salat malam, sujud terakhir baca iyaro. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Oh, alhamdulillah, mega tung iyaro biasa ya, kambu-kambu tade-tade. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Ya, mudah-mudahan. Upaterru hadisana Anas bin Malik. Summa atahu fil yaumis sani. Summa atahu fil yaumis sani. Iyaro onnangnge pura makkutana ko Nabitta, hari kedua na losi makkutana ko Nabi Muhammad. Losi makkutana. Hari keduanya, losi makkutana ko Nabitta. Aga si nakkutanang, iya moro nakkutanang. Makkeda, "Ya Rasulullah, ayyu du'a afdal?" Surona Puang Allah Ta'ala, kega doa kaminang makanja ko tu mellau doa. Lai bali si ko Nabitta sibawa pakkotoro pappebalinna Nabitta makkeda, "Antas ala rabbakal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Illau ri Puang Allah Ta'ala, naddampengengngi dosata, nalettokki adisingeng Puang Allah Ta'ala lino nennia akhir. Lisu lo bolana. Tuli nabacani ro, bajanna lisu si. Summa atahu fil yaumis salis, gangkanna hari ketigana, lao si iyaro tauwe, lao si iyaro tauwe. Ke Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya laona, iya moro pakkutanana. Makkeda, "Ya Rasulullah, isurona Puang Allah Ta'ala. Esanna Puang Allah Ta'ala, ayyud du'a afdal. Kega pella doang kaminang makanja. Aga naseng makkedai Nabitta, "Idza a'taita al-afwa wal afiyah kada aflahta." Iya ko nalennu Puang Allah Ta'ala iya tu dua. Nalennu. Naddampengenni dosata Puang Allah Ta'ala. Masya Allah, luar biasa naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala. Napa maka jaga dosata? Dosa pakkita, dosa paringkalinga, dosa maderri mingkalinga, ya mega. Makkeda kada aflahta iko na to saro loppo. Saro loppo mingkalinga. Jadi ilo iya, pamegai. Aga story lada. Ya. Sininna silessureng engkae hadir. Jadi kita ini mendapat nikmat oleh Allah. Jadi nikmat ko Puang Allah Ta'ala, nikmat kesehatan. Nikmat kesehatan. Apa cobana tania nikmat kesehatan, de to hadir apa? De to hadir. Coba to malasa engka ki rumah sakit, ada ko boleh de, de to hadir. Ini nikmat yang perlu kita pergunakan sebaik-baiknya. Tanda sedih eho nah. Ya. Ya. Nikmatna Puang Allah Ta'ala, nalekki nikmat kesehatan sehingga kita bisa hadir bersama-sama di dalam acara ini. Sininna silessureng engkae hadir. Kedende hadis. Iya, hadis. Marepe ni tengkalinga, marepe. Maderri mi aga biasa. Padahal ini maknanya sangat luar biasa. Aga Nabitta napaui makkeda, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku tama maneng suruga. De'ga de' natama, illa man aba, kecuali iya tia. Ya, apa engka to tau cia tama suruga? Ya, kalau kita ini mau masuk surga semua, Bu, toh? Melo maneng kita masuk surga. Dan kullu ummati, sininna ummakku tama maneng suruga, illa man aba, kecuali. Magai nalekki Puang Allah Ta'ala siddi ya jalan untuk masuk surga. Okko ni pammasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Ini Abu Sar lagi nih. Ya. Qala ya Rabbi. Ya, Nabi Musa. Ke Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa, lalu siddi hadis orang, engka taroki makkeda Nabi Musa, "Ya Rabb, e Puang, ajidu fil alwah ummatan," uruntu'i okko alwah, okko Lauhin Mahfuz, rokata na maksud Allah. Jadi Nabi Musa naruntu'i engka taroki okko Lauhin Mahfuz. Aga iyaro biasa mo, biasa nitingkalinga, melo milai ya diamati makkeda, "We Puang Allah Ta'ala, idi tongeng mani ji ko tette ama cia kita masuro, idi mani ji." Batena Puang Allah Ta'ala lomo-lomoangngi laleng la. Bahkan kaki okko mai narante pe Nabitta. Ya. Kalau ki okko makko itu, likulli tariqun wa tariqul ilmi. Tungke-tungke perjalanan menuntut ilmu itu adalah mempermudah untuk masuk surga. Iko telu pengajian tu, Masya Allah. Sininna silessureng engkae hadir, ya, makkedai Nabi Musa, "Ya Rabbi, e Puang, ajidu fil alwah," uruntu'i okko Lauhin Mahfuz. Runtu'i jadi purero, ya. Siddi umma, "Idza hamma ahadan bihasanatin falam ya'malha kutiba lahu hasanatan wahidah." Nappai siddi umma, nappai naniaka siddi agaga meppigau'i, yoki memang siddi deceng. Nappai naniaka makkeda meka baja lo mikuti acarana almarhum hari sepulona. Depa tu talao, depa talao. Tappa yoki memang di ko Puang Allah Ta'ala kada oki. Oki ya. Wa idza amilaha kutiba lahu asyara amsaliha ila sab'i mi'ati dhi'fin fasai. Iya tosi ko laoni purani iniaka makkada meka lao mappangaji baja ko dicco, iyo ko bolana Ibu Hajjah Rabia, ya. Nokini Puang Allah Ta'ala, 10 deceng, 10 deceng. Bahkan corona, napatteru ila sab'i mi'ati di'fin, napalleppi-leppi, yasenna pa iyaro ko makanja iwateta jokka. Iya, kanja. Apa, iya ko laoki de napa, iya tasiddi je tu jama-jama, pada lo teppada upa. Pada lo teppada. Engka tau lokko mai ipalleppi-leppi, engka tau de nipalleppi-leppi ya. Tergantung kita. Makkeda iya lokko ro wae, lomi maggosip umpamanya, de itu naleppi-leppi te. Wah, betul-betul lo mendengarkan, ya, pasti. Ya, kore. Napatterui Nabi Musa makkedai, "Wa idza hamma ahaduhum bi sayyi'atin." Iya ko takko. Siddi umma iyaro, iyaro umma e naniakangngi siddi ja. Nappa naniakang siddi ja. Tapi depa napigapi, de niyoki. De niyoki. Iya nakko deceng iniakang, yokini. Tapi iya ko ja iniakang, de niyoki. Tapi iya ko ipigau iyaro jae, ipigau iyaro jae, nappai noki siddi. I perbandinganna, perbandinganna. Iya ko jae ipigau, siddi mi yoki. Iya ko deceng ipigau, 10 yoki. Jaji iya ko engka tau pada-pada jana siba decenna, tau ja ladde itu. Iya tau ja. Kada iya pada-pada jaku siba decekku maksa, ui, natu patanni ana pato ja. Iya. Magi nasaba ko deceng napigau, 10 yoki, bahkan ipalleppi-leppi. Iya ko ja napigau, ciddi mi. Ciddi. Jadi iya ko engka tau pada-pada jana siba decenna, jauh tau ja ladde na iya tu. 10 kali ja. Iya, apa akka 10? De, 10 ja. Iyana okkoni nakkada Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah," iyatu ummakku matu tama maneng suruga. Degaga de natama suruga. Idi isa suruga manekki, idi mani kuciaki tama suruga. Pada alena almarhum, wah, isa suruga iyaro. Iya, isa suruga. Magi wakkada isa suruga, dilihat kesehariannya. Ya, bere jama anak corona pakkada toli ko mabbere jama iya tu Ustaz, Masya Allah, luar biasa. Aga mani idi kewajibatta terutama alena iya tu orang yang ditinggalkan, alena Ibu Hajjah, adik saya ini, aga mani kewajibatta, ada tiga unsur untuk berbakti kepada suami yang sudah meninggal. Engka tellu unsur. Iya, termasuk saya pernah dengarkan alena gurutta Buya Yahya, dia sampaikan itu. Ada tiga unsur. Ko matei, ya, aroaneta. Nah, jadi itu makkunraie, itu suami itu adalah surga kita. Artinya apa? Kalau kita berbakti kepada suami, itu surga, kita dapat surga. Idi aroanewe itu kepada ibu. Ibu. Ya, kalau ibu sudah ridho itu, Masya Allah, luar biasa lah. Penduduk langit pun sudah rindu sama kita. Itu aroanewe bedanya dengan perempuan, bukan berarti perempuan tidak berbakti kepada orang tua, bukan. Tapi kalau laki-laki, ya harus berbakti kepada orang tua. Ya, oke ro monro surugata, lebih gampang masuk surga. Kita teringat ada satu, ya, kasiddi tau riaseng Ais Al-Qarni. Sering kita dengarkan itu Ais Al-Qarni. Iya, Ais Al-Qarni orang hebat ini. Uwais. Penduduk langit itu rindu sama dia. Ada berdoa, "Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau meninggal ini Ais Al-Qarni, saya mau yang mandikan itu mayatnya, ya Allah. Terimalah, ya Allah." Ada yang, "Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau dia meninggal, saya mau bawa ke kuburan ini orang, ya Allah." Ini penduduk langit, bukan penduduk bumi. Ini malaikat. Malaikat millau ke Puang Allah Ta'ala. "Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau ini orang meninggal, ya ko iya tauwe mate, saya mau yang menguburkan, memasukkan di dalam kuburnya." Itu. Ini terbukti. Apa kelebihannya Ais Al-Qarni? Kelebihannya dia berbakti kepada kedua orang tuanya. Dia menggendong ibunya dari Yaman ke Mekah. Nagendong, nakka indo, berbakti. Ya. Magi asal mulanya itu ibunya apa iro Ais Al-Qarni memang luar biasa ko indo. De napada idi sesa, ko takko mangellu indo, makkedai makko memang aja makko mokko ja. Itu sering begitu. Kalau dia langsung, apa kemauannya? Kalau oh iya. Ya. Apa? Oh iya, laksanakan itu. Walaupun salah, laksanakan. Artinya apa? Ya, namu berdabaki, kalaupun dia salah, jangan kita tantang dia. Jangan tantang. Makkoro di ajaran agama. Ya. Sampai di Mekah, aga napodang indo kada enak, siddi mani je maladda wan, kada aga mani indo. Nakkada, macinna ladde ka kasi lao okko Mekah, ya. Siddi mani nasana. Iyaro Aisyah Al-Qarni, we, namu pasipulu je, naubalu aleku de to je nagenna upindekeng anu ini, ya amatkan. Akhirnya dia latihan, ya, menggendong sapi, beli sapi naik ke gunung apa sehingga dia kuat, napodang indokna, loni nacemme indokna, nadie indokna, kada indo, engka paju aju-aju tala, engka aju tapake, tapake. Maka dia no enak, mana apa na je makor? Ittana musa di madioka, napakku pabbaju juba nakkeda yaseng macinnaki mende, bakkaloni meto jokanna. Menangis ibunya. Naik digendong sampai di Mekah. Walhasil sampai di Mekah berapa seratus kilo, berapa ribu kilo sampai bertawaf, mattawaf. Yang langsung mattawaf. Waktu dia tawaf, aga naseng. Makkedai, "Allahumma ghafir li ummi wa abi wa adkhilhumal jannah." Tuliaro, "Allahumma ghafir li ummi wa abi." Addampeng dosana ambokku, indokku, addampeng patama dua kasi lalenna suruga. Tuliaro napau Aisyah Al-Qarni. Makkeda indokna, wettunna tuli macca nakahena. Maje natulia melado, ilado tia limuna, nakkedai indo idina. Kita mi. Iya ko idi namario, ridallah, fi ridal walidai. Iya ko napattamani suruga, nami napattama to suruga Puang Allah Ta'ala. Aja na, dia berdoa bukan untuk dirinya, tapi berdoa untuk kedua orang tuanya. Nah, ini nih waktunya meninggal ini banyak orang yang hadir pakai pakaian baju putih, kulitnya halus, semua orang yang, "Siapa itu? Siapa itu? Siapa itu?" Nabi pun sendiri dia pernah menitip pesan kepada sahabatnya, kalau ada orang namanya ini nanti, ya ko engka tau matu pole Yaman namanya Ais Al-Qarni, engka tu tanra-tanrana okko limanna, illaui sarekkoammeng nella doangakko, assalangeng tokka. Ini Nabi. Nabi millau ila sellengeng. Nillaui maga, aga kelebihanna iyaro ibandingkan ini Umar, ibandingkan Ali, Abu Bakar, aga kelebihanna wettunna siruntu. Wah, naudzubillah. Ya, naudzubillah. Aga terjadi? Apa yang terjadi pada waktu itu? Wettunna engka tau pole Yaman setiap tahun dicari, ada? Tidak ada, tidak ada. Suatu saat engka tau pole Yaman namanya Ais Al, ada. Kada kegi pole, makkeda engka koro ipajaga unta, ipagaji, jagai untana tauwe tamae haji. Makkedai Umar, weh, dia membayangkan ini orang besar. Pasti Ais Al-Qarni tau kanja ladde. Pasti tau. Lo mita koro, ai, mabbajunna baju kale, ih, kasi de je gaga. Tidak ada tanda-tanda bahwa dia orang hebat, tidak ada. Bajunya apa, ipajaga. Bagaimana kalau hansi, kadi ko cede jaga, iya miki di tau matawa, ipakkoru kasi. Tapi dia orang yang sangat luar biasa terhadap orang tuanya, yang ridhonya Allah ada pada ridha kedua orang tua. Lisu ka pemeng, ya, lisu ka pemeng. Makkeda ada tiga unsur. Engka tiga unsur yang harus kita pakai orang yang ditinggalkan oleh suaminya. Yang pertama, tatasaddaq anhuma. Tatasaddaq. Ya. Tasidekkang, ya, tasidekkang. Sedekah. Ya. Itu sedekah itu, as-sadaqatu ajibun, as-sadaqatu ajib. Sedekah itu ajaib. Nanti saya akan sampaikan hadisnya ada. Yang kedua, biddu'a. Tella doang ni kasi. Iya, pergi masa aja tella doang. Aja tallupai. Ya. Sesuai itu surganya itu istri ada sadar pada suami. Ya, kau kan tahu, kau itu dia apa dia cengek ukurannya ya. Itu. Apalagi unsur yang ketiga, niga biasa newa sipoji, niga biasa newa sipoji wettunna tu sambung itu, sambung. Aja tu siakkedawi angkanna mate deje nalluppai na iya biasa wettunna tu mo pai jangan. Ya, itu, ina tellu naseng. Termasuk gurutta, Buya Yahya, dia mengatakan, pertama, assidekkang, sidekkang. Ditaniakan makkeda iya gagae, ya. Assidekkana alenaro. Iya ko engka maka, wedding masaneno alena adikku, tentu engka gaji pensiunna natarima, wedding sa sisikkangi, ya, ditutu nasi akkeda, ya, setiap bulan ngalengnge memang iya kasih. Ini sedekah. Itu sedekah, sedekah itu wajib. Sininna selesai ke hadir. Mabbicaraki masalah sedekah. Makkedai Abu Dzarrin, "Faqultu ya Nabi Allah, amartana bis sadaqah. Famas sadaqah?" Abu Dzarrin, ini hadis dari Abu Dzar, makkedai, "Tasuroki massidekka, famas sadaqatu." Aga je iro passidekka? Aga passidekka? Qala, makkedai Nabitta, "Bakhin, bakhin, ya Aba Dzar." Ah, botongna pas. Iya ko passidekka ini sudah. As-sadaqatu fis sirri tutfi'u ghadaba ar-rabbi. Iya ko engka tau massidekka. Sika sembunyi-sembunyi. Ya, pakatau tau massidekka terang-terangan. Ya. Itu menutup, natutup icaina Puang Allah Ta'ala. Takko engka dosata. Oh, ya. Itu, itu, itu. Jadi, usahakan iko massidekka, iko weddingi, ya. Itu. Ya. Kada ka passidekka malai, ya. Wassadaqatu fil alaniyah tudhibu min sahibiha sab'a mi'ata syarrin. Yako tosi engka tau massidekka tarang-tarangan, ya, massidekkaki. Ya. Pada ni ro matu idi tu massidekkaki engka gajinna ro, ipaku almarhum, kada engka gajinna. Apakah sembunyi-sembunyi atau alania atau terang-terangan, ko sembunyi-sembunyi natutu tu caina Puang Allah Ta'ala. Ya ko macai Puang Allah Ta'ala koro alena almarhum, tasidekkangi itu. Tertutup itu. Wassadaqatu fil alania, ya ko tosi massidekkaki secara terang-terangan, terang-terangan. Kepassidekkana yana tatarima cedde, kepassidekkana almarhum tatarima, min sahiba sab'a mi'ati syarri, natutu Puang Allah Ta'ala sab'a mi'ah, 700 pintu kejahatan. 700 pintu. Sab'a, sab'a pitu, mi'ah 100. Sab'a mi'ah 700. Syarrin itu kejahatan. Wassadaqatu tutfi'ul khati'ah, na iya passidekkae, nasussui jae. Itu, massidekkaki nasussui jae. Ko kajana romatu alena almarhum. Ya, ada idi almarhum kajana, ya, tasidekkangi. Tutfi'u khati'ah. Ya, Nabitta, ino nakkeda Nabitta, bakhin, bakhin, bakhin. Oh, iya ko passidekka tu luar biasa. Tutfi'ul khati'ah. Wa tutfi'u ghadaban nar. Wa tutfi'u, passidekka itu dia bisa, aga jasanna ko nawunui apinna ranaka, nawunui apinna ranaka. Kata dapat diangngi apinna ranaka, ko engka melo, oh, dia nalawa ro apinna ranaka, passidekka. Sehingga pernah saya dengarkan penceramah, kasi di paccarama. Iyaro paccaramae maccurita makkeda engka tau ulu, makuttu ladde je massidekka, ipassa mani nassidekka. Apa engka memang tu tau makkatu, iya. Cicami massidekka siponno tu. Cicami. Ipassa tomi, ipassa tomi. Nasidekka. Aga nasidekka? Roti nasidekka 10. Kayak iya, kadang kata wakana tu lo milo eli engka simila kamale ale sidi. Cicami 10 na tau nasidekka. Iyanaro mate. Iya wettunna mate ro, ya. Ya, ilemma ni, purani ilemma, engkani Mungkar Nakir pole. Ya. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa man imam wa man ikhwanu. Faqul lahuma bilisani fasih wa i'tiqadi, say Allahu rabbi wa Muhammadun ilaihi daja'anu. Ya. Kalau make kade nulle jawab. Iya. Iya, ko engka siaro Mungkar Nakir mettappai, engka siaro rotinna sipole. Lo lawai ro kada, ina kapang haddesa e. Ina haddesa era. Engka lo lak de, engka siro si ulari siro roti sipole ola ko lo lalai. Tulia mi ro mewa roti sipole. Iyanaro reppai nasaba 10 mi roti nassumbangeng. Coba na tuli manyameng ni nyawana liu, tuli ko, weh, kega siko roti, engka si pole ate ini. Iyanaro nakkeda Nabitta, bakhin, bakhin, bakhin. Iya ko massidekka. Iya, massidekka. Sini sila ke hadir. Paterru hadis ya, wa ghadabir rabbi. Ya. Wassadaqatu syai'un ajibun, ajibun. Oi, ajaib itu, ajaib. Ajaib pasti dah. Jadi, ini, ya, alenaro adikku matu, ya, usahakan matu ro, tasidekkangi, yang kedua doa. Ya, tella doangengi. Ya, tu doa itu tu na, Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya, doa untuk mayat. Ya, selanjutnya, ya. Sininna sila-sila salakung ke hadir. Jadi suka memang makkeda doa, doa yang paling afdal itu iyanaritu ko puraki massempajang, massempajang penniki, massempajang duhaki, ya di sujud terakhir, tabaca lalo iyaro. Aga, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma, mari kita sama-sama. Allahumma, kita dulu, bukan jama. Allah, Pak, iya ko jama, liangnge ke sibawa, ya. Ya, Allahumma inni, ya, kita sama-sama, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ya, iyaro, insyaallah, tita matu ko tuli tabaca ero banyak perubahan. Iyaro lasa-lasata banyak, insyaallah. Ya, insyaallah. Kita minta nih, yang penting selesai sholat baca, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Eh, Puang, willau yokko idi sarekkoammengngi taddampengengngi dosaku. Ye. Wal afiyah, alettukka adisingeng lino nennia ahera. Nah, biasa tu lasanna tasseddi tau disebabkan oleh dosanya. Jadi, tingerang iyaro tabaca. Ya, saya kira demikianlah, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya.